Pamiarsa, daftar pemilih sementara DPS Pilkada Bali miwah Buleleng warsane mangkin kauningin kantos 500-an diri. KPU Kabupaten Buleleng taler sampun ngejantenang malih kalih tempat pemungutan suara TPS, dadosnyane wenten 1173 TPS. Ketua KPU Buleleng Komang Dudi Udiana maosang wenten awewehan pemilih anyar kantos 7000-an diri sane wedar ring sia daerah pemilihan kecamatan ring Kabupaten Buleleng. Tios DPS taler katetapang kawentenan TPS kantos 1173 unit sane wedar ring 148 desa, kelurahan sane wenten ring Kabupaten Buleleng. Jumlah kecamatan di sembilan kecamatan, jumlah desanya 148 desa, jumlah TPS-nya 1173, kemudian laki-laki 296.889, perempuan 298.688, jumlah total pemilih adalah 595.577. Jadi demikian hasil daripada rapat pleno terbuka untuk rekapitulasi daftar pemilih hasil perbaikan dan daftar penetapan daftar pemilih sementara untuk pemilihan gubernur dan wakil gubernur Bali serta bupati dan wakil bupati Buleleng tahun. Sadurungnyane wilangan TPS karencanayang 1171, nanging anutin saking hasil coklit miwah sebaran penduduk tur topografi wilayah pamekasnyane ring Desa Pegayaman, Kecamatan Sukasada, sisi duur, dadosnyane sangkaning paweweh saking PPK miwah PPS Desa Pegayaman saha Bawaslu raris kacumpuin ngewewehin malih asiki unit TPS reguler ring Desa Pegayaman miwah siki TPS khusus ring sajeroning ngayahin pemilih ring Lapas Kelas 2B Singaraja. Dudi Udiana nugesang penetapan miwah pemutahiran data pemilih pilkada serentak warsane mangkin kantun dinamis tur nglantur sane ngawinang pacang katetapang daftar pemilih tetap DPT ring tanggal 22 September warsa 2024. Yasri Yuli, Bali TV.